warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali dengan saya Dr. Sufi. Akreditasi bukan sekedar dokumen. Ada 5 cara penilaian dalam akreditasi yang dikenal dengan RDOWS. Penjelasannya adalah 1. Surveyor akan melihat dokumen regulasi, yaitu SK, pedoman, panduan, dan SPO. 2. Surveyor akan melihat dokumen bukti implementasi. Ketiga, surveyor akan melakukan observasi. Keempat adalah wawancara. Dan yang terakhir, surveyor akan meminta teman-teman di Fashiankes untuk melakukan simulasi. Ini untuk membuktikan apakah kita sudah melakukan kerjakan yang kita tulis dan tulis yang kita kerjakan. Channel YouTube Dr. Sufi dibangun untuk itu semua. Sobat sehat, ini video saya yang ke-227 yang akan membahas kebersihan pernafasan atau etika batuk. Merupakan bahasan ke-8 dari kewaspadaan standar dari pencegahan dan pengendalian infeksi di fasilitas kesehatan tingkat pertama. Sebelum melihat video 227 ini, saya anjurkan Sobat Sehat melihat video tentang PPI di FKTP pada video 212 sampai 226 dan video 132. Di video 227 ini kita akan membahas kebersihan pernafasan atau etika batuk. Seperti telah dibahas pada video 216 tentang ruang lingkup PPI di FKTP, kebersihan pernafasan atau etika batuk merupakan pembahasan ke-8 dari kewaspadaan standar yang merupakan lapis pertama dari kewaspadaan isolasi. Yuk kita bahas kebersihan pernafasan atau etika batuk. Apa pengertiannya? Kebersihan pernafasan atau etika batuk adalah tata cara batuk atau bersin yang baik dan benar sehingga bakteri tidak menyebar ke udara, tidak mengkontaminasi barang atau benda sekitarnya agar tidak menular ke orang lain. Apa tujuan dari kebersihan pernafasan atau etika batuk? Tujuannya adalah mencegah penyebaran bakteri atau virus secara luas melalui transmisi airborne atau droplets agar keamanan dan kenyamanan orang lain tidak terganggu. Selanjutnya, bagaimana prosedur kebersihan pernafasan atau etika batuk? Prosedur kebersihan pernafasan atau etika batuk adalah sebagai berikut. Pertama, pastikan dan ajarkan petugas, pasien, dan pengunjung melakukan kebersihan pernafasan atau etika batuk apabila mengalami gangguan pernafasan batuk, flu, atau bersin. Kedua, lakukan prosedur kebersihan pernafasan atau etika batuk saat Anda flu atau batuk. Gunakan masker bedah dengan baik dan benar agar orang lain tidak tertular. 3. Tidak menggantungkan masker bekas atau dipakai pada leher karena bisa menyebarkan kembali virus dan bakteri ketika digunakan kembali. 4. Bila tidak tersedia masker bedah, gunakan metode lain untuk pencegahan dan pengendalian sumber patogen. Misalnya sapu tangan, tisu, atau lengan bagian atas saat batuk dan bersin. 5. Lakukan langkah etika batuk yang baik dan benar sesuai gambar berikut di video ini. Sobat sehat, kita lihat gambar 31 etika batuk di video. Demikianlah Sobat sehat, di video 227 ini kita telah membahas kebersihan pernafasan atau etika batuk sebagai bagian ke-8 dari kewaspadaan standar PPI di fasilitas kesehatan tingkat pertama baik di puskesmas maupun klinik. Sobat sehat bisa membaca lebih rinci pada Permenkes RI nomor 27 tahun 2017 tentang pencegahan dan pengendalian infeksi di Fashiankes dan pedoman teknis
PPI di fasilitas kesehatan tingkat pertama yang dikeluarkan oleh Kemenkes RI tahun 2020. Kita akan bertemu di video 228 untuk membahas tentang penempatan pasien. Hal ke-9 dari kewaspadaan standar pada PPI di FKTP. Sampai di sini dulu ya. Saya tetap mengundang masukan dari Sobat Sehat. Silakan sampaikan di kolom komentar. Semoga selalu sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.